¿Qué pasa que no prende? Nah, esto no prende. ¡Ajúndelo! ¡Ajúndelo! Asústelo. ¡Oh! Nah, esto no prende, está trabado, marihuanero, nah. ¡El ajuste! ¡El ajuste! Ah, que lo ajuste, pero no dice. Oh, hable bien. Oye, ma, todos en TikTok están diciendo que te estoy forzando a hacer los videos. Dile que no es cierto. Sí, sí es cierto, y ahora sí voy a... No, para nada, yo no sé quién dijo eso. Sí vi de hecho ese comentario, pero no, la verdad nadie me está forzando. A mí me gusta hacer videos. Qué good. ¿Qué más me dijiste que dijera? Oh, de hecho ahorita vamos a hacer un video, porque a mí los videos, me encanta hacer los videos. Ahorita espero y le den like al video que vamos a hacer, ¿ok? Y mi hijo no me está forzando, y a mí me gusta hacer los videos. Nadie me ayuda aquí en la casa, me traen como pinche criada. No me ayudan absolutamente a nada. Pero para pedir, ay, hijo de la chingada, para eso sí son bien buenos. Qué pinche desmadre me tienen esos cabrones aquí en el cuarto. Voy a agarrar todos estos pinches juguetes y los voy a regalar a la chingada. A esta cabrona ya le dije que no se le viniera a tragar al cuarto. Y es lo primero que hace. No hay ni un vaso aquí en la cocina. Todos están en los pinches cuartos. Cabrón de veras. No sé qué van a hacer esos cabrones el día que me muera. Se van a podrir. Ya están grandes estos cabrones como para que todavía les ande diciendo lo que tienen que hacer. Este es el pinche cabrón. Hijo, ey. Ven aquí, hijo. Ven. ¿Qué pa? ¿Cómo que qué cabrón? Si se mande. Ahora qué pinche mosca te picó ahora. ¿Qué traes? Estoy enamorado, pa. Estoy enamorado. ¡Oh, Chuy! Este cabrón está enamorado, el cabrón. No, mijo, tú sí ya no la riegas, sí, cabrón. Mira, enamoraste, cabrón. Mira, agarra la puta pala, cabrón. Se me puede dar un pinche vergazo de arena, cabrón. Ten, órale. Cállese las vergas, don Chuy. Dice mi abuela que no te quieras tanto porque cuando eres pequeña tenías piojos y liendres y que volías a puro jondillo y que no te bañabas. ¿Sabes hablar inglés? What's up, homie? What do you want? 1, 2, 3, 4, 5. Sarambambiche. Motherfucker. Puro pedo. Una vez, dile. Fuck you, man. Hey, get the fuck out of here because I'm gonna fuck you out right now, motherfucker. Amor del Bueno. Dicen que donde hay pelea, hay amor. ¿Y tú crees que solo tú me amas? Dios, dame una señal para dejar de tomar. Ah, ok. Ya duérmete a la verga, hombre. Te estoy hablando, duérmete a la verga ya. Te pasas de ver. Te pasas de ver. Qué ridículo, ¿cómo le tomas foto a lo que te vas a comer? Pues al menos yo le estoy tomando foto y sé que me lo voy a comer. No que ustedes le toman foto a sus novios, parejas y se los anda comiendo otro, ¿ah? Al menos esto, yo estoy seguro que yo me lo estoy comiendo. No ustedes que se lo come otro. Así que déjenme tomar foto. Ecuador y México juntos. Aquí estoy con mi compa Jorgito. Salud, me la plebada. Ya sabes. Que andamos a la orden, dile. Llamada a la orden. Súbepalo. Hierro, pariente, dile. Ya pedete. Ánimo, delincuencia, hierro. Dale, Loma. Apórrele, véngase, vamos al doctor. Ay, hijo de la chingada. Ay, yo no voy a esas chingaderas, hijo. Ay, apá, pues que no se escucha cómo está de enfermo. Cabrón. Ya que me lleve la chingada. Ay, cabrón. Apá, no sea necio. Vámonos. Nada, yo no voy a ir a eso. Pinche doctor, lo único que quiere es sacarte billete. Si ya me va a llevar la chingada, pues que me lleve. Ay, apá, de veras, ya no sé qué hacer con usted. Uno lo quiere ayudar, pues, y usted no se deja. Hijo de su pinche madre. Como te cuento, pinche Chuy, nomás el cabrón se quiere pasar pinche dormido todo el pinche día, no quiere hacer nada. ¡Hey!
No tiene que recoger la pinche mesa, cabrón. No, con esos cabrones, Chuy, no sé qué, güey. ¡Cabrón! ¿Qué? ¿Y el pasto qué? ¿Se va a cruzar solo o qué? Y ni sé si es mi hijo el cabrón. Como está de pendejo el hijo de la chingada, no sé si es mi hijo. Hijo de la chingada. Este cabrón. Hijo, ¿qué chingada más no entiendes español o qué chingadas? ¿Qué te habla en English? English o algo a la chingada para que entendáis o no sirves o qué la chingada. Hijo, nomás levanta las pinches maderas ahí, hijo de la chingada. Ya, cabrón, vete para adentro, ya. Ayúdale a tu mamá a la cocina. Aquí no sirve para nada, cabrón. Compadre, ¿cómo está la comadre? No, pues ahí anda. Ahí anda. ¿Recibió el dinero? Sí, claro que sí. Williams, hasta que sales, muchacho, ven a saludar. ¿A saludar a quién? ¿Cómo que a quién, cabrón? No seas igualado. Ven a saludar al compadre. ¿Qué o qué? Hola, oiga, ¿cómo está? Ah, mira nomás, muchacho, qué grande estás. ¿Sí te acuerdas de él, mijo? ¿Sí te acuerdas? No, oiga, no me acuerdo de usted. ¿Cómo que no te acuerdas de mí? Yo te cambiaba los pañales cuando estabas chiquito. ¿Cómo chingados quiere que me acuerde de usted, oiga, si tenía 3 meses? ¡Cabrón! El bandolón. Por favor, una más, el melón. El sol. Buenas con el sol. Esta sí es la buena. I can feel it. El músico. Buenas. Ay, no, ya no juego, ya no juego. ¿Y ahora por qué? Nana, porque mi tía siempre gana, siempre. Justo cuando voy a ganar, ella dice, buenas. Ya no te enojes, mijo, mira, ten. Aquí está mi carta, te la doy. ¿En serio? Pero ¿con qué vas a jugar tú? Y yo juego con la tuya. Ok, sí. Con esta va a ganar mucho. Psych. El músico. La campana. Una más. El borracho. La corona. Buenas. Escóndete bien, 3, 2, 1, voy. ¿Dónde estará? Uy. ¡No lo encuentro! ¿Dónde estás? ¡Estoy aquí, papá! ¡Ahí estás! ¡No te había visto! Siempre gano, ¿eh? Es que me escondo muy bien. Sí, muy bien, hijo. Este va a ser TikToker. Manito, ¿cuándo me pagarás la plata que te presté, sapo y web? No, así no. Manito, mucho cuidado que están secuestrando a los malapagas. Manito, ¿sabes qué hora es? Hora de que me pagues la plata que te presté. No, así no. Arce, necesito que me prestes 30,000 pesos. ¡Ah! ¿Verdad que usted me debe plata? ¿Usted nunca ha escuchado la canción que dice págame mi plata que me debes? Págame mi... Arce, mi perro se enfermó. No tengo cómo pagarle el veterinario. ¿Me puedes pagar la plata que te presté? No, así no. Ah, ¿no te acordás que yo te presté una plata? Ya te caché que estás reproduciendo los audios más rápido. Y solo te quería decir que conmigo no vas a poder. ¿Me oyes? Así que aunque lo reproduzcas rápido, me vas a escuchar como me merezco. ¿Entendido? Te preparé el desayuno, vamos que se va a enfriar. ¡Mi amor, gracias! Bueno, tengo que irme a trabajar, espero que entiendas que tienes que fregar todo. Hola, tío, ¿qué estás comiendo? Veneno, estoy comiendo veneno. Tío, ¿me das poquito? Ni un chiquito no puede comer de esta porque si no, te desmaya. Pero se mira bien rico. Sí, está bien rico, pero tú estás chiquito, no puedes comer de esa porque si no te puedes morir. ¿Todavía quieres? No, ya, paso. Oigan, ¿por qué no lavan el fregado plato en el que comen, Acabo de lavar los trastes y ya está el zinc lleno otra vez. No, es que con ustedes es diokis, con ustedes no se puede, todo les tiene lo que hacer.